Today, Italy. Italy. Italia. Mali. Italy! Italyo! Italy! Italian! Tama! Italy, Sambayan. Italian. Lala. Kay Matoy. India. India! Japanese. Mali. India, Japan. India. India! Indian! India. Ganon. Diyan, naging Japanese. USA. American! Tama. Next. Thailand. Ulitin mo yung Thailand! Oh, sagot. Italy! Italy! Ay! Italiano! Thailand. Thailand! Taiwan! Thailand! Taiwan! Gista yan, gista yan. Ha? Thailand! Italiano! Mali. Thailand. Thailand! Thai! Thai. Thai. Russia. Russian! Yung Russia! Russian! Tama. Ulitin nyo muna, ulitin. Ang palingot. Turkey. Turkey! Turkish! Tama. Tignan daw magayam. Peru. Peru! Persian! Peru. Peru. Paru-paro. Peru. Peru! Perion! Mali. Oray sakato yung... Peru. Peru! Peru! Mali. Agray na lang, agray. Peru! Perusian! Mali. Perusian, mali. Peru. Peru! Peru! Mali. Peru. Peru! Portuguese! Mali. Wonder. Peru. Peru! Oh. Peru! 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 Did you say? Did you say? Peru! Kunaw! Peru. Period! Peru. Peru! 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 Peru. Peru! English! Mali. Peru. Peru! Perusian! Mali. Mali! Perunyan! Mali. Ikot na. Peruvian. Peruvian. Hirap yun. Iraq. Iraq? Iraq. Qatar? Ha? Tatar, mali. Wala kayo. Iraq. Oh. Iraq. Iraq. Oh. Iraq. Iraq! Russia! Iraq. Iraq. Iran! Iraq! Iran! Iraq! Iran! Iraq! Iraq! Iraqi! Tama! Iraqi. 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 Cuba. Cuba! Cuban yan. Muntik na. Mali. Cuba. Cuba, Cubanes. Cubanes. Cuba. Cuban yan. Anda? Cuban yan. Mali. Cuba. Cuba, Cubana. Cuba. Cuba, Cuban. Tama! Lagyan lang ng N. Cuban. Ada. Denmark. Dennis. Tama, Denmark. Ikaw saan? Naglalaing naman. Ay, ano lang. Greece. Greece. Ayan. Greasy. Mali. Greece. Wala na. Greece. Greece. Grace. Greece. Grace. Gracia. Mali.
Greece. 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 Oh. Greaseland. Mali. Greece. Gracia. Mali. Greece. Grace. Disgracia. Mali. Grace. Pass. Grace. Greek. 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 Poland. Poland. Polish. Poli. Canada. Canada. Canadian. Ha? Canadian. Tama. Nakatawa ko. Ang silos. Perfect. What did you say? Oh. France. France. Franco. France. Frances. Hindi. France. French. French. Wala na? Last two. Ay, last two. Ano ba? Switzerland. Ala. Swissy. No. Matik na. Switzerland. Switzerland. Sweden. Switzerland. Switzerland. Swissy. Mali. Oh. Switzerland. Switzerland. Sweet na may land. Switzerland. Swiss. Swiss. Oh, last one. Israel. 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 Lula. Israel. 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 Israelis. Mali. Israel. Israelis. Mali. Israel. Israel. Iraq. Ha? Iraq. Mali. Oh. Israel. Israel. Isla. Wala. Israel. Israel. Cantonos. Israel. Israelites. Mali. Israel. Israelitas. Mali. Israel. Israeli. Tama. Israeli. Tama. What's up mga Lods? Maglalaro na naman nga ako dito ng Epoch Game. Ayan. Alam niyo ba mga Lods na lagi ako nananalo dito? Halos sumabot na nga yung panalo ko dito ng... Ayan mga Lods, halos sumabot na yung panalo ko dito ng 445,000. Ayan mga Lods. Tsaka sobrang dami mong pagpipili ang laro na ginawa si Epoch Game. Ayan, ito ngayon lagi kong nilalaro dito mga Lods, si Mix77 kasi lagi ako nananalo dito. Nagbebet nga lang ako dito mga Lods ng tigwa 100 lang. Spin check tayo, spin check. Ayun, boom! Nanalo agad tayo ng 400 pesos. Ganun lang tsaka dali mga Lods. Tara, mag-spin ulit tayo. Spin check! Uy, ayan, nanalo ulit tayo ng 240 pesos mga Lods. Ayan, oh. Ganun lang kadali nga sadya maglaro at manalo dito sa Epoch Game mga Lods. At kung gusto mo ning manalo at maglaro, yung link mga Lods kung paano mo i-download si Epoch Game nasa comment section. Download mo na si Epoch Game.